A zo penaos fur an den a oa er vro ha sot den war an dro. Set Bilzig on-dez aze he zoa chom amañ 'ba o barrez aze 'tal Kemperle. Ha 'ba he barrez neuze oa On engroez aze kalz-kalz a dud neuze 'oa strollet aze dirak o liorzh aze, liorzh hon ti bras. Aze un ti pitaod aze, un ti tud bourc'hizien pinvidik aze. C'hwi deus ar re binvik aze. Hag penaos Bilzig, en em c'houlenn perak 'oa kement a dud aze, aze dirak mont e-barzh al liorzh-se, 'oa ul liorzh kloz aze. A oa tostaet neuze da c'hoût gant an dud petra 'oa amañ. Ha setu, bon, Bilzig 'oa kustum da muskañ setu un tammig truilh mod-se gant pidoù kozh kwa. Ha setu, ha deus-tu 'oa bet lâret ouais Bilzig, ouiet ket, aze zo penaos o friko deus ar re wellañ, aze zo pezh mell pred aze zo aozet, aze ne zen ket evit tout an dud hañ. Ha 'vo ket leusket tout an dud da vont 'barzh hag me 'lâr deoc'h Setu aze emaint pismig war mod me gwisket an dud tout met Bizig n'eus ket selaouet tout ken neus oa traoù da zebriñ ha eo oa oa dedennet gant se. Setu neus c'hoariet aze gant gant penaos gant gant zaouilin aze e klask toull e hent aze betek dor liorzh aze. Ha setu ha kalz a boan oa deuet betek an nor aze, betek porzh al liorzh. Hag ma Doue, hag e oa degouezhet dirak an nor, oa eñ c'hwezhenn c'hwezhenn aze a oa bet tomm dezhañ aze. Hag e vanke an anal dezhañ. Hag met dirak penaos dirak nor, dirak dorikell al liorzh aze, oa un diwaller aze. Da lâret on, hey, petra 'mañ ar klas gor amañ? Me zo klas mont 'barzh ke 'meus klevet oan bet pedet evit frikoz. Vi zo bet pedet evit ar friko. Gav ket din, sell ouzhoc'h. Ha ma Doue, me zo gwisket truilh aze. Ha setu hag an diwaller aze oa dirak nor, ba neus skarzhet on kuit aze penaos setu ha penaos Bezig 'neus tapet ul lamm. Digouezhet war al leur, moseù dirak an holl, ha eñ 'neus tapet maez aze. Ha fall goût an tre oa, oa memes tra, mezhekaet ha fulorant. A oa aet en-dro da gêr, ha pa oa degouezhet ba gêr, 'neus furchet ba e armel peogwir na soñj na dalc'het tu bennak dilhad deus ar re cheuc'hañ aze ha lakaet ket war ar pemdez peogwir e ret ket mestraniñ aze setu mont d'ober troioù kamm set n'a ket da wiskañ dilhad kêr kwa. Met bennañ un tu bennak 'barzh an armel neuze 'neus klasket 'ba an armel 'neus klasket 'neus kavet met dilhad pouf deus ar re 'peus ket gwell james kwa setu hag ur vantell aze 'oa un taol brav hag ur vantell ur vantell 'oa brodet aze gant neudennoù aour ha neudennoù argant ha tout an dra zo brav eston aze biskoazh kentañ. Ha eñ 'neus gwisket se 'neus zo 'n em lakaet propr un tamm hag ha gwisket se ha oet en-dro aze da wel petra c'hoarveze hag p'eo bet degouezhet aze ha tout an dud aze 'ba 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 na gwraet-se aze o deus leusket 'nañ da dremen ken brav e vije d'an dud oe eston o doa soñjet gwell den n'ouzon ket o den uhel aze ha tout an dud 'neus leusket 'nañ da dremen aze zo bet lakaet un hent bras dezhañ aze ha eñ zo tremenet evel ur priñs moñse dirak an holl ha tout an dud ah là là met n'eo ket Bilzig zo aze ma ket ma keront non Bilzig eh oh ya met me 'gred eo Bilzig ha pa oe degouezhet dirak an nor sell an diwaller a oa aze ba plas karzh anezhañ 'giz 'na graet a-raok n'eus ket anv non ken. Hag penaos gwelet aze an den, gwesk ket ken cheuc'h, ho, neus graet soubleseoù aze hag salud ennon gant e benn oa oa stok war al leur, voilà, ken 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 sebezet oa gant an den ken cheuc'h, setu neuze oa deuet Bilzig oa oet neuze ba ba liorzh aze, hag aze oa bet digemeret aze, az ma friko aze met deuet mat, setu, a oa bet staliet brav, lakaet ur gador verdañ, setu, Hag ha digas boued hañ, setu. Ha hag ur boued, oh ma Doue, oa frondus aze, oa penaos zo c'hwezh vat ken ha ken aze, met biskoazh c'hoazh na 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 santet aze boued ken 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 mat, setu. Ha ha setu, pa voe pa voe lakaet neuze ur pladad dirak dirazañ aze war an daol, ha n'hon eus kemeret ur joa, setu. Ha va plas lakaat boued ba ba e veg, setu na lakaet ba war e vantell aze. Hag ouzhpenn setu e e penaos e lede ar boued war war e vantell ha kemer c'hoazh ha lak c'hoazh, setu, ha led mat war hag an dud o komañs da sellet outañ. Petra ma bezit ober? Bon, goudouier a-walc'h hein, e setu fur den zo er vro met sotañ war an dro. Neuze vakañs an dud en em roll memes tra met bilzig petra c'hoarvez gantañ. Benn fin eo deuet 'benn de setu vont e-barzh evit debriñ hag zebr ket non, ne zebr ket non. Ha bilzig a derc'hen aze da ledañ boued war e vantell ha setu ken benn fin oa daet un bennak lâret me bilzig bilzig petra a aze goût a ra petra 'neus koustet ar boued-se aze deus ar re c'hwekañ aze mar ket vont da ledañ tout war war o mantell. Oh bilzig lâre met goût a rit pe oan deuet wech kentañ oan ket deuet mat ha oan bet skarzhet kuit. Ha ken benn fin pa oan deuet gant ar vantell-se oan bet leusket da dremen me gred n'eo ket me zo bet pedet e ma mantell. Setu e reizh e vefe ma mantell tibri tout. Wouh!